Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Tanya Dokter. Kali ini kita akan membahas mengenai batuk yang tidak sembuh-sembuh. Batuk pada umumnya terbagi menjadi 3 dalam hal onset atau waktu terjadinya, yaitu yang pertama akut, batuk yang terjadi kurang dari 3 minggu, subakut, batuk yang terjadi selama 3-8 minggu, dan batuk kronis. Batuk paling sering terjadi yaitu batuk selama kurang dari 2 minggu. Jika ada keluhan batuk kurang dari 2 minggu, maka langsung segera periksakan diri Anda ke dokter. Namun, yang kedua, jika sudah beberapa kali berobat, namun batuk tidak kunjung sembuh, terlebih batuk tersebut dirasa lebih dari 2 minggu, disertai beberapa gejala seperti demam, lalu juga keringat malam, terdapat penurunan badan, maka segera periksakan diri Anda ke dokter, karena di Indonesia ini terdapat kasus endemis tuberkulosis yang memiliki angka kejadian tinggi. Di dunia, saat ini Indonesia memiliki peringkat ketiga dengan prevalensi terbanyak. Oleh karena itu, kita tidak tahu apakah kita bisa tertular oleh orang lain atau tidak dalam TB ini. Batuk lebih dari 2 minggu juga dapat disebabkan oleh TB dan juga beberapa penyakit lain. Salah satunya asma, penyakit batuk yang disebabkan oleh merokok, GERD, dan juga beberapa penyakit lain. Oleh karena itu, sebaiknya segera periksakan diri Anda jika mengalami keluhan batuk berkepanjangan, terlebih jika sudah mencapai waktu 2 minggu. Terima kasih, sampai jumpa di Tanya Dokter selanjutnya.